People, welcome back to Politics Watch. This is Sir P. Today mi a go talk bout a picture weh people send mi long time of the now deceased one other don. We call him the Michelin Man, AKA Thick Man. The picture is of the former don, what mi seh is now in higher heaven with Termite and the rest of dem. And he was being baptized, and nuff people send it to mi and seh, "Bwoy, look which way, I can't believe this." Of course, mi can't believe it. Mi a go talk bout it. Before mi go into that, I have a Patreon birthday shout out. This one goes out to none other than Nadine. Today is Nadine's birthday. Her husband, long time Patreon veteran. From January 2021, mi a talk bout Raymond. Link mi and seh, "Look YouTuber, March 28th a mi wife birthday." Big milestone too, yuh know. But mi nah tell unu him number because mi know seh nuff time the ladies dem nuh really like when yuh mention dem age certain way, yuh know. But a big milestone. Big celebration that. Raymond a mek mi know seh him strike gold when him meet Nadine 15 years ago. Him consider it a blessing when him meet her. Him seh him good when him meet her, yuh know, but she mek him better. Yo, dem lyrics, yuh know, man. Nadine, that's a direct quote, yuh know. The man seh, "I was good when mi meet her, but now she mek mi better." So ladies, unu haffi tek notes, yuh know, tek notes from the Patreon wife and girlfriend dem. Notice every time the man dem a send certain shout out. When yuh notice, yuh nah hear the man a talk bout no who fi hold good and who fi hold this and who fi hold that, and who fi bumper look so, and who fi this look like that. When yuh realize the man dem talk bout quality, the man dem talk bout characteristics. That's one of the reasons why nuff Irie Saxonists tek some serious L's inna life, yuh know. Mi nuh waan divert too much, but like how Raymond touch pon the topic, mi just briefly touch pon it. Mi tell unu seh fi stop listen to these Gen Z Jezebels and Shen Z Jezebels and dem try tell unu bout, yeah, man do this and youth do this and this whole heap a talk bout, yeah, mi needle eye good so mi can do this and because mi look so, and when the breast dem not as pointed as dem used to be, the only thing that's going to remain is character and substance. But don't listen to mi still. Gwaan listen to unu favourite female artist dem. A really needle eye and fat front and dem, a dem sitten dem man really care bout inna the long run. So don't listen to mi still. A just bad mind, a bad mind. Anyway, Nadine, enjoy your birthday. Mi sure Raymond a go mek sure seh yuh have a splendid day. Right. Big up the family. Talk bout Thick Man now, AKA Michelin Man. People a send mi picture with him baptize. A seh, "You can't believe this?" Of course mi can believe it. There's nothing hard to believe, so. Your favourite 87 dem, killy killy dem, your favourite don dem. Like nuff Jamaican, I don't know bout now. It was normal fi youths go church and youth all get all baptized and sitten. It was normal. Youths still haffi just go church. Even if the parents dem nuh go church, dem a send the pickney dem go church. A so it used to work. Mi nuh really know it work now. A must seh we a dinosaur now. Everything change, yuh know, seh culture change and everything deh can change, but even people who nuh go church send dem pickney go church. Nuff youths weh unu see become notorious 87s was church youth dem. So mi nuh surprised if Thick Man a get baptized. I'm not surprised if mi seh Thick Man was saved and sanctified, Holy Ghost filled, water baptized. Man, mi nuh surprised. Probably a speak in tongues and all that. No, I'm not surprised. Memba seh Irie Man is a place weh when time man a go kill him, a walk with him Bible inna him back pocket, yuh know. Dem style deh a nuh new style, yuh know, a long time style dat. Dem time deh, man a walk round with likkle blue Bible dem. Memba dem likkle blue Bible deh? On him way fi go lick out one marrow, him coulda stop and read all two scripture. Wah, nuh memba dem something yah, unu too young. Mi seh Killy Killy used to have him Bible inna him back pocket, the likkle blue Bible. Right? If yuh too young, yuh nuh know wah mi a talk bout right now. Right? If yuh grew up inna the tablet generation and the app generation, yuh nah go memba this. Yuh haffi go probably come from the box truck and the gig and the marble era. and di kite era. If yuh know weh mi a talk bout right now, but Killy Killy have him blue Bible, likkle blue Bible. I think a New Testament alone yuh get inna di blue Bible. Inna him back pocket, him rag inna him next back pocket. Right, matic deh pon waist, gone slap out one brain. And him way to killing him seh, "Father God, protect." When him ketch di victim and him a cut off di victim head, when di knife stuck pon one bone, him seh, "Father, gi mi strength." When him a try tek off di head and di head nah come off, him turn Lucian and him seh, "Lord, give me strength." And when time di head finally come off, him seh, "Thank God." It has to be studied. Jamaicans' confusion when it comes on to their religious stance, what dem really believe, do they really follow what dem seh dem believe? It's not surprising, no. 'Cause nuff people a ask mi, "Yuh can believe dis thick man who did baptize one time?" That's quite normal. Nuff a yuh favourite don dem, Killy Killy dem, a youth dem used to go church. That's why dem time deh, nuff gunman used to have a certain amount of reverence fi di pastor guy. Because him probably got christened by di pastor guy, or him mother big inna di church and him mother drag him go a church couple times and pastor pray fi him. So, again, wi a talk bout a longer time. Wi nuh really sure bout now, but a longer time, even di Killy Killy used to have certain respect fi di pastor guy. Or even some missionary, 'cause see dem woman deh weh can do dat, gunman used to fraid a dem one time. Yeah, man. Yuh cure yuh wicked. When yuh see dat sister deh a come through, yuh haffi humble yuhself. Yuh haffi all hail her. 'Cause yuh even want she turn round and start focus pon yuh and start talk. And people deh used to have certain power inna dem. When dem talk, all gunman start shake. Missionary dem, I'm not saying it don't exist, don't cuss mi. I'm not saying it don't exist, but I'm just saying mi nuh really hear youths and mi nuh really hear man and man talk bout di sistren dem like one time. There was a clear line one time where yuh can tell seh dem man deh a secular and dis a church. But one time yuh could just look and seh, yuh know seh she different, him different. Dem people deh still exist, yuh know. Mi nuh waan mek it sound like seh it nuh exist no time at all, but it just less. But everything change. Everything change. Di secular world creep heavily into di church. What is happening now? People a now start to twist things to fit fi dem own modern day agenda. So man a go tell yuh seh, well, and dem start mek up things fi fit in, right, and fi bring in di customers, because dem a look pon people like customers. So dem nuh really stand fi nothing, yuh know. But dem a look pon each person as a potential customer. So dem a seh, well, mi nuh waan turn down a customer. So since dem customer over deh have a bag a money and a bag a hype, mek dem come, so wi just rearrange di doctrine round dem now fi fit dem in so dat dem can come pay dem offering and dem tithes. And di thing can up. Next thing yuh know, GLE pull up on di block. It's a confusing society. Remember, most churches per square mile, most murders per capita. Most churches per square mile, most murders per capita. Of course, you can see there has to be some kind of confusion a gwaan deh so. Tickman is not alone. Nuff a di youth dem mi know personally, who some a dem did likkle bit older than mi, likkle bit younger than mi, tek up badness and dead inna badness. A youth weh wi know. A youth weh wi know used to go church. Youth weh wi know seh get baptized. A youth weh wi know seh did even sing pon choir and dem thing deh. So, even if nuff a dem nuh baptize, nuff gunman will tell yuh seh a Father God him thing deh. When it comes down to Ahrimanians and faith, yuh kinda haffi just watch how people live, yeah, man. Yuh can't even listen to man seh again. 'Cause man seh everything. Every man seh dem love God. Every man seh dem follow God. On dem profile, lover of God, God leads me. Leads me where? Which God? I'm just trying to get some information, get some knowledge. Maybe yuh know more than mi. So I'm just ask the question. Because if yuh seh God lead yuh and a God mek yuh do this, and a God why yuh do this, and then wi see what yuh actually a do, then the next question is, which God? But yuh already said there are many names to many different gods. So when a man tell mi bout, when Jamaicans tell mi bout God, the next question mi ask dem is, which God? Because some man God a DJ. Some man God a things. Right? A beamer a some man God. So when a man seh God, a God mek mi do this, mi a do this fi God, yuh haffi then ask him, which God? So don't be alarmed when yuh see Tickman being baptized. Yuh can tell a younger days this too. But nuff people inna Jamaica, dem know right, dem just choose to do wrong. Nuff people inna Jamaica get good growing. Somebody was actually there a tell dem seh, a nuh so it work. Dem mek a choice. And with choice comes responsibility. Anyway, Patreon squad, big up unuself. PIA, yuh done know, more life. Vulture squad, stay circling. Bless.